Nagkakaisa digiti nasarok 15,000 a delegates, karamanin digiti maibilang akalalaingan nga student athletes iti intero a pagilian para iti opisyal na panaglukat ti 65th Palarong Pambansa nga Adda-an tema, Nagkakaisang Kapuluan. Iti may kadwa agundaway kalpasan iti nganganin innem a pulo atawen, nagserbi manen kas host iti probinsya ken naangay iti opening ceremony iti ibigbida ti ILOCOS NORTE nga struktura a President Ferdinand Marcos Memorial Stadium iti siyudad ti Laoag. Nagmaris iti naduma-duma iti uneg ti stadium bayat iti sasangbay digiti mangibagi ka digiti 18 ket 8 a rehiyon, karaman iti National Academy of Sports ken Philippine Schools Overseas. Inbidamet dagiti Ilocano performers ti pakasaritaan ti kultura dagiti Ilocano, babaen iti dance performance. Kinabigbig ti umuna nga Southeast Asian ken Filipino Olympic medalist, iti beneg ti swimming ani Teofilo Ildefonso, tubo iti piddig ILOCOS Norte. Indawlo mo na mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti opening ceremony. Bigbigan na ti kinalaing ken kinaporsigido dagiti atleta. Tumalong ng mas mataas. Kaya naman, kami lahat, kundi sa inyong kilig, sa inyong tibay, at sa inyong dedikasyon. Bisa na kapagagayan na nagkaroon sa akin, bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Opisyal ko, itinitila ang mapabubukas ng Palarong Pambansa para sa samupong taon. Indawlwan met ti Pinoy's pride ken umuna a Filipino Olympic gold medalist ani Heidelin Diaz iti oath-taking dagiti technical officials. For all athletes and participants taking part in the 2025 Palarong Pambansa. Together, we stand in solidarity and commit ourselves to ensuring a game without cheating and discrimination. So help me God. Electrified ken excited amin nga imay nagbuya dito'y Marcos Stadium nga addaan iti 12,000 seating capacity. May sa kadigiti subsubaybayan daket iti revelation ti torchbearer amang sindi iti Palarong Pambansa 2025 flame. Gimnay supsupadi iti cauldron ti 65th Palarong Pambansa, gaputa dito'y nga inbida ti probinsya ti innovative ken environmentally conscious apan nakasindi na daytoy. Digital ken solar-powered iti cauldron asinilawan dagiti Ilocano athletes anang ibidan iti laingda iti national ken international level. Ladies and gentlemen, the Palarong Pambansa 2025 Light Beam. Nagbalin ang naragsak ken world-class ti kick-off ti 65th Palarong Pambansa. Nakita dito iti panagkaykaysa dagiti student athletes ken dagiti amin akaraman iti delegasyon. Itan nga opisyalen ang linukatan ti maibilang nga National Premier Sports Competition, rugyan metten nga ipakita dagiti atleta iti laingda kadagiti pagayayaman da nga sports. Maangay dagiti sporting events iti naduma-duma paset ti probinsya karamanen iti Laoag City, Bacara, San Nicolas, Piddig, Vintar, Pasukin, Batac City, Dingras, Burgos, ken Sarat. Aglepas ti Palarong Pambansa aging ganay ito noong Mayo 31. Mark Magdirila, Balitang Solid North.